see ei ole sugugi lihtne ja kui me siin eelnevalt peatusime just selle Pärnu ja Selveri mängu juures, siis ma arvan, et nüüd Brasiilia mängija eksis nende näppude otsimisega meie vastu vähemalt üks 6-7 korda. Esimene game 10-2 ja tartlased juhtimas. Tartu lööb head servi, sellest tingituna ka Pärnu selline jälle suhtel kehvakene vastuvõtja ja samas ka sealt lähtuvad ka Tartu ja Plaki löö praegu. Tartul tundub, et absoluutselt kõik õnnestub, mis nagu teisele poole võrku pannakse, et sealt see üles ei tule, et me oleme siin näinud tegelikult minu arust kahte pallivahetust, kust on palli kaitses mängitud ja on päästud nagu lööma nii-öelda kontrapalle, et noh, midagi peab siin nüüd muutma hakkama, et nii seda siin tõenäoliselt väga pikalt ei saa enam. 11-2 ja Kristo Kollo Pärnakad on raskustes, ei saa seda palli kätte Andrus Raadik ning 12-2 esimest keemi siis Tartu pere leib juhtimas. Jah, siin ei oska praegu nagu midagi tähendab kommenteeridagi, et hästi lihtne on öelda, et pange jalad liikuma, võtke serv vastu, seda teab iga C-klassi, C-vanuseklassi mängija ka, et jalad tuleb liikuma panna, serv tuleb vastu saada, et aga jah, praegu on selgelt raskustest Pärnu ja viga vea otsa. Ja sidemängijale veel soe pall. Ja taas selline, mitte just kõige parem vastuvõtt. Ning Urmas Talil 2.13 seisult. No kuuleme, mis Urmas räägib. Uuesti igast pallist uuesti sõu. Kaidagi. You put the ball so low and you want to spike to the block. Higher, hands up, higher and to the long spike. Don't think about again. Said out kõigepealt, vaja ära mängida, tasal, rahu. Vastu võtta nüüd korda nii palju, et sa igale poole tõsta ja siis sa tõsta mängida. No rõhut ikka Urmaselt ka, et ikka seda vastuvõttu, et seda tuleb kindlasti parandada praegu. Jah, et siin rõhuti, siin käis selline sõnapaar läbi, kui said out, et eesti keeles tähendab siis seda, et serv vastuvõtta ei nagu ära lüüa, et tegelikult on selles mõttes ideaalne. Noh, kas nüüd ideaalne või mitte, et tähendab ideaalne on see, et kui vastane serv võetakse, tähendab realiseeritakse oma rünnak ja saadakse oma serv, et ikkagi võistkonnad peaks pürgima selle poole, et vähemalt vastane ei saaks üle kahe korra nagu servida, et siis hakkab juba selleks seeria mõõtu kujunema see asi, et taas Martti Juhkami kahe tsoonist ja pall Pärnu meeskonna väljaku poolel 14-3. Perele ei puhtimas ning Martin Ruul siis tartlaste poolt paneb palli mängu. Pärnu on õnneks selline meeskond, kes vaatamata võib-olla mingisugusele väga suurele geenikaotsusele, et nad suudavad ennast nagu koguda, et selles mõttes on nad seda nii kui läbi aastate nagu näidanud, et üks kõik, kes seal mängivad, üks kõik, kes on treenerid, et nad on kuidagi, nad on selline võistkond, kes nagu olla ei anna. Jah, see on hästi ühtlaselt komplekteeritud meeskond. No jah, et Pärnul on nüüd natukene nendel üks nurgaründaja ehk noor mängumees. Teppan on siin, sai Audentese spordikooli treeningutel, sai vigastada, jalas on mõra, mees on kipsis, et selles mõttes Pärnul on nii-öelda puhastvõrd nurgaründaja Edgar Maier veel olemas, et aga... No sellega, et üks käik on puudu siis Talil, et... Põhimõtteliselt küll jahes, et... No Pärnul on praegu leida nagu oma mäng üles, et ikkagi see servi vastuvõttu nagu parandada ja 16-4 seisul teine tehniline aeg. Eks ta siin natuke nüüd siukse selles keimis, siukse kerge paanika hõngu nagu juures ole, sest et võtame selle eelmise situatsioonige, et Pärnu lõi hea servi, vastuvõtt tuli tegelikult Pärnu poole peale ja nüüd kaks võrgu ääres olevad ründajad ei suutnud ära lahendada, kes seda palli ründab ja Tartu sai selle palli kätte ja tegi oma punkti sealt. No Senkeri liigas ka hakkab nüüd enne jõule siin esimene ring läbi saama ja
Selver on läinud päris ilusa vahega juhtima, et siin hooaja algul oli väike ennustus ka sinu poolt, et, et just Tartu ja Pärnu tunduvad nagu olema nagu paremini komplekteeritud ja ühtlasemad, et ei tea, et kuidas nagu oma meeskonnaga nagu mängu käima saada, aga vaadates praegu nagu tabeliseis on Selver juba ilusa vahe sisse teinud, et kas on natuke üllatav ka see sinu jaoks? No jah, et, et selles mõttes see tabeliseis on selline, et me juhime praegu päris korraliku vahega ja aga ütleme niimoodi, et tegelikult on alles, noh, tähendab pole pooltki põhiturniirist nagu mängitud ja kui me nüüd neid numbrid hakkame vaatama, siis et tuleme tagasi kas või järgmisesse või tähendab eelmisse aastasse, kus siis Tartu alustas ka suhteliselt nukralt ja siis nii ja siis vaatad, kuidas ta mängis teise ringi, kus ta kaotas tegelikult ainult ühe mängu ja tõusis turniiritabelis nagu teiseks, et vara veel neid asju öelda, pigem see tabeli seis peegeldab seda, et me oleme suutnud olla lihtsalt stabiilsemad. Ja endiselt Tartul kõikidele pallidele, kuhu käe külge panevad, et kõik õnnestub. 17-4 esimene game. Raadik lööb nüüd blokist ja blokist vastu antenni. No pärnakatel oli siin väike ärevus ka mängu alguses, et libero Edgar Järvekülg oli siin päris pikka aega arsti hoole all, et juhtus midagi soojendusel ja ei näinki täpselt, mis seal oli, aga no inn on see, et mees on igalud väljakule saab mängu jätkata. No, nüüd on juba sellised elementid, mida hakatakse tegema siis, kui seis lubab ja mäng absoluutselt läheb kõik praktiselt 100% õnnestub, et siis hakkavad sellised nii-öelda kombinatsioonid ka tulema ja siis kui need läbi lähevad, need muidugi tõstavad veel sellist psühilist fooni, et Pärnu peaks jah, siin saama nüüd kuidagi oma read kogutud, et see vahe nagu suuremaks ei lähe ja saaksid neid õnnestumisi sinna alla ja eks näe, kuidas see game lõpp läheb, et muidugi ma arvan, et võitjas, tähendab selle game võitjas enam siin kahtlusi ei tohiks olla. No, Farani tagarini rünnakust, Pärnu saab punkti juurde 6-18, Ergo Sartakov. No Ergo on hästi mänginud hooajal, ta on lihtsalt sunnitud praegu nagu sidemängija koormust kandma kogu selle Senkeri liiga hooaja siin, et Andres Toobali vigasse tõttu ja peaks ütlema, et Ergo on väga hästi hakkama saada põhitöö kõrvalt. Ergo mängib selles suhtes, et ta ei hakka midagi leiutama, ta ei hakka midagi üle fantaseerima. Ta annab ründajatele teatud töörahu, ehk võib-olla see tõste vahepeal nagu nii-öelda läbinähtav, aga alati on maitse küsimus, et kas nüüd valida see, et sidemängija hakkab trikitama ja hakkab viskama selliseid nii-öelda ufotõsteid, kus see tõste ei ole täpne, võib-olla on see mängitud küll ühe bloki peal, aga ründajal on seda ebamugav mängida, või selline tõste, kus võib-olla on siis pooltest blokki või kaks blokki, aga ründajal on see pall mugavalt ees ja ründajal saab need asju ise otsustada, et mina arvan, et Ergo on mänginud just seda viimast varianti ja seda näitas ka nüüd siin pühapäevane meie vaheline mäng, et alustas Andres Toobal, läksime 2-0 ette ja siis tuli Ergo Sartakov sisse ja tõsias oli see, et Pärnu tegi 10-1 kurdi ja võttis kolmandagini väga veemalt ära. Esimene game 20-7. No Pärnu nüüd natukene nagu on kosund, aga eks võibolla Tartu on ka seda oma võimsust vähe nüüd natuke alla keerand, et mäng on alles ees, et ja ma arvan, et Tartu tahab ikka sama hoog edasi minna lihtsalt. Nüüd on nagu see faktor nagu mängu tulnud, et kui enne õnnestus kõik 100%, kui ründaja lõi oli kahene blokk, läks kahe mehe blokki vahelt see pall läbi või veeres üle trossi kuidagi, no mis iganes, et siis nüüd on sellised asjad jäänud nagu vähemaks ja noh, Pärnu noh, hoiab seda miinus 13 vahet, et mis ei ole muidugi lohutus nende poolt vaadata. Ollakse juba mõtetes järgmises keimis. No ma arvan küll, et võib-olla see õigem ongi, et ei võta seda stressi siin juba selle keimi nagu lõpus. Et, no, need on sooritused, mis, no, mida tuleb nagu hinnata just kaitsemäng. Et see ei olnud halb rünnak, aga see oli väga hea kaitsemäng. Amar Nassar veel astus üle keskjoone, et mängu kohtunikud siis esimene kohtunik Margus Kuppi ja teine kohtunik Toomas Murulo. Meie hetke ühed paremad vilemeed siis keska rahvusvahelistes mängudes osalemas ja vilet kohut mõistmas.
sellised hetked võivad muidugi ka Pärnu meestele nüüd positiivset emotsiooni juurde anda, et saadi. Siin see pall põrkas lihtsalt kiiresti õigesse kohta ja Nassar mõtles, et pea töötas kiiresti, et suutis reageerida sellistele pallidele ja näete, jälle kahe bloki vahelt läbi, selle vastu on kaitses väga raske mängida ja mina jään nagu ikkagi selle arvamuse juurde, et ma ei usu väga hästi sellised ütlejad, kes ütlevad, et blokis oli auk, ma olin sealt läbi, ma nägin. See on, no, täna võibolla on sellised, aga ma ei usu seda teooriat hästi. Tartu on muidugi ahistamas selles mõttes, et nende nurgaründaja aitab väga jõuliselt nende keskblokeerijat blokeerimisel, et see muidugi, noh, seda tuleb osata nagu ära kasutada, et nüüd on, noh, võibolla selles skeemis natuke vara rääkida Pärnu suhtes, aga ma vaatan, et Jetseneks on seal keskblokeerijat päris lähedal, et sellega vägisi tekib ruumi sinna kahe tsooni, et seda peaks hakkama nüüd ära kasutama, et see rohi on selle vastu lihtsalt, et kas see nurga blokeerija peab minema oma mehe juurde, sellega tekib keskründajale rohkem võimalus jälle, et aga avata, mis nüüd järgmine game saama hakkab, et kas see nüüd veereb rahulikult lõpul. 24-10, esimene gamepall ja Senkri liiga parim servija, Martti Juhkami, kelle praeguse hetkel koos peaks olema siis 18 S-servi, kui teksib praegu pallingul. No Juhkame on väga hästi mänginud esimest game, et Pärnul on ikka tõsine praegu mure ja peavalu, et üldse, mis selle Juhkamiga nüüd edaspidi peal hakata tänases kohtumises? No Juhkami siin minu nüüd suke, ütleme, laias laastus selline tähelepanek, et Juhkami on saanud oma rünnakud, kõik rünnakud nii-öelda tsoon 6 ja tsoon 5 sinna kohtadele, et üks löök oli diagonaalis sinna tsoon 1, et eks näeb, kas ta hoiab kogu mängu seda joont, et kui ta lastakse seal pidut seda edasi ja Pärnu oma blokiga selles suhtes midagi ette ei võta, et siis on küll kurjast, et aga loomulikult, kui Pärnu nüüd nihutab oma blokki natukene neid mööda piiri tulevad, nüüd ta tulevate rünnakute ette ja Juhkame hakkab diagonaalileid lööma, see on siis ründaja headus, et seal siis peab tegema kaitse hakkama kõvasti tööd tegema. Rainer Vassiljev kasutas nüüd esimest mõtlemisaega, et esimene game küllaltki kiiresti läinud ja 24-12 Tartu kindlalt juhtimas, aga Urmas Talil muidugi Pärnu treenerina, ega see suurim vahetusvõimalusi ka ei ole ju. No kindlasti on sidemängija vahetuse võimalust, ja ma arvan, see kunagi nagu tuleb ka. Ja teisest küljest vaatame, kuidas siin brasiillane ja Raadik vastuvõtul püsivad, et ikkagi Edgar Maier vähemalt eelmine hooaeg sekkus nii mõneski mängus ja suhteliselt stabiilselt sekkus, et eks näeb jah, et aga noh, vaatame, ma ennustan siin, et järgmis game alustab Pärnu täpselt sama koosseisuga nagu praegust. Pärnu on nüüd blokki pidama saanud. Nüüd Juhkami proovis diagonaali rünnata seda, et seal oli keskblokeerija Priimägi, käed olid just ees, et eks näeb, et kas järgmine kui peaks tulema järgmine tõste, vaatame, kas sidemängija korda esiteks tõste, ja kui tuleb järgmine tõste, nüüd ka kohe Juhkamile, et kas ta proovis siis mööda pikki piiri minna. No, need on nüüd nii-öelda need kombinatsioonid, mida seis nagu võimaldab, et tänapäeval neid minu arvamus on see, et neid võib kasutada, aga nendel võiks suke, peab olema selline üllatusmoment juures, et kui on sukene, noh, ütleme, üle keskmise nutikas blokk, et need on seotud sellised kombinatsioonid väga suure riskiga tänapäeval vähemalt. Ja, no Lauris Itsineks kindlasti annab palju tartlastele juurde ja Lauris lõpetas ka esimese game'i 25-14 ja oleme teise game'i ootuses. Teine game algamas siin Viljandi spordijoones, teises karika poolfinaalis. Esimeses mängus siis täna Selver võitis TTÜ meeskonna 3-0. Ning teises mängus ava game siis 25-14 Tartu Pereleiva. No ava, kuidas kommenteerid esimest game'i? No kui nii edasi läheb, siis näitab väga ohtlikult homne päev meie suhtes, et kui Tartu sellist aset säilitab, et aga ma arvan, et kuskilt tuleb
kuskilt tuleb väike järgi andmine, et enam, noh, ma pakun, kui meil oleks siukene no, statistika käepärast, et selliseid statistilisi numbreid, nagu Tartul eelmises geimis oli, neid annab otsida, et see on siuke näidis. No, palju, näidis selline näidis õppetund, kuidas võrkpalli peaks mängima. Et... No, esimene punkt teises geimis tartlastele. Palju nüüd näitab ära ka see teise geimi algus kohe, et kuidas moodi see mäng nüüd edasi kulgeb siin. Et... Kas Tartu suudab samasuguse hooga jätkata? Aivar Silm oli ka suhteliselt kahvatu esimeses geimis, et palju loeb ka nüüd, kuidas... Ma ei oska nüüd nagu kommenteerida, aga siin enne muisti serv oli nii-öelda selline hüppelt tugev serv. Eelmine geim, kui alustas, ta oli hüppelt planeerivalt, et teate Tartu suur edu tuligi tegelikult, et miks seda asja nagu vahetati ja kus juures Pärnul on veel tõenäoliselt nende nurgaründajad või ehk siis vastuvõtjad ei ole nüüd planeeriva servi vastuvõtul, ma arvan võibolla nii head, kui nad oleksid tugevad ümberservi vastuvõtul. Artis Sais. No hetkel seis viigiline tablool 1-1-2-2, et geimi algus küllaltki võrdne praegu. Ja et veel kord, et see, kui siin läheb punktilt siuke tiksumine, et sellised murrangu momentideks võibolla piisab ainult võibolla sellisest ühest korralikust, noh, ma ei tea, 2-3-4 punktisest nagu seeriast, kus juures, noh, kui selle teeb Tartu, võib siin Pärnul peas vasardame jälle hakata, noh, kas jälle lähvad oma teed või mis iganes. Selline päike paanika osakond mõlema poole pealt praegu, et Silm vastus seal. Ja Aivar Silmal oli kolme meetri joone ületamine. Pall läks küll Tartu blokist antenni, aga viga oli Pärnu poolt ennem tehtud. Kohtunikud muidugi natuke hilja reageerisid sellele. Risto Kollo, 4-2. Tappere läheb juhtimas. Itselneks ründab blokist auti ja tartlased kolme punktiga juhtima läinud teist geimi. Jaa, Kollo on oma servi väga hästi hoidnud, et Tartu treeneri poolt väga tundub, et väga õige valik, et Kollo pandi seda ühte nurga ründajad nagu mängima ja hea serviseerija muudki jätkub. Jah, tuleb sidemängija vahetused. Ei meeldi see olukord praegu jah, Pärnu peatreener Urmas Talile. Tartlaste 4 punktile eduseis ja taas Kollo jätkamas oma hüppelt palingut. No nüüd oli küllaltki korralikult käes ja Nassar lööb blokist auti. Aga punkte läks palju ära praegu, ütleme sellest seisust. Jah, et kus juures nagu tegelikult Kollo lõi väga head servi. Pärnu võttis seda servi tegelikult väga hästi vastu. Lihtsalt nüüd Tartu blokk tegi oma tööd paremini kui Pärnu ründajad. Jõudis Raadik sinna juhkamine blokki ja õnnestuski blokki ette teha pall tagasi Tartu väljaku poolele ning eks sellised hetked nüüd süstivad ka Pärnule rohkem veel sellest positiivsust. Rait Rikberg nüüd tegelikult kogenud liberona oleks võinud selle vastutus oma peale võtta, et esimesele tempol anda Martin Ruulile seal see töörahu minna oma rünnakud realiseerima, et aga eks nad lootsid olema teineteise peale ja tavaliselt
need sellised mõtted, et lõpevad alati kaotusega. Tarani palikul. Kuid see kord jah, serve outi. Tartlased hoiavad nüüd väikest eduseisu. Martin Ruul. See läks ikka tõsine võitleja, et ikka läks selle pallile järgi veel. Sellised mehed on igas võistkonnas väga alati tere tulnud, et aga loomulikult tuleb nagu tunnistada, et kes on võitleja, see on ja kes ei ole, et ega seda vägisi nagu esile kutsuda ei saa ja see võibolla, kes on vähem emotsionaalne, seda peaks siis kuidagi suutma teistmoodi nagu mõjutada, et Pärnu servi ohtlikus on nüüd natukene kehva, et ma arvan, see oli Pärnul siin kolmas servi viga selles skeemis, võibolla isegi neljas, et kuskilt maalt peaks nüüd hakkama selliseid otsuseid tegema, et kui ütleme tugevalt hüppelt serv ei mõju või võetakse hästi vastu ja tuleb palju vigasid, siis peaks hakkama neid vigu vältima ja tõenäoliselt muutma nagu servi ja hakkama otsima, et kes see klient seal siis on, et kuigi praeguse seisuga on see tegelikult päris raske, et Tartu meeskond tahab ülevalt neid serve vastu võtta, lõrgemaid serve, sealt on nende vastu võtta nagu kindlam, nüüd tuleb hakata sundima neid alt vastu võtma ja võibolla selleks siis natukene servi tugevust nagu tagasi tõmmata, et võibolla sealt tekivad Tartul, võivad tekida mingid ebatäpsused, mis ei ole muidugi sugugi nagu kindel, et veel kord mingisugune tee nüüd tuleb leida, kuidas seda nii hea kool, tähendab seda Tartu poolt seda mängu voolamust nagu maha võtta, et nuputamistreeneril küll, aga ilma proovimiseta ei juhtu siin midagi. Jah, ega siin üks game ja siin natukene ka juba teisest gameist mängitud, et tartlastel on see tahtmiste isu nagu rohkem, et nad on kahel aastal ju karika poolfinaalis Pärnul alla jäänud ja juba see, et isu kasvab, et lõpuks me peame ikkagi Pärnu ära võtma ju ka poolfinaalis. Ja mina lisaksin siia juurde nagu tegelikult nagu kaks tegurit veel, et Lauri Sietseneksi tulek. Raulis Jetselneksi tulek ja muidugi praegune selline nii öelda tabeliseis. Tartlaste järjekordne pokk, taas pall Pärnu meeskonna väljaku poolel ning tartlased 4 punktiga juhtimas teist keimi. Et juba 2-0 Tartu edu oleks ikka juba Pärnule väga suur ohumärk. Nii ja naa, et seda ei tea kunagi, et aga Tartu hoiab servi, kohutavalt hästi hoiab servi, et kõik mehed, absoluutselt kõik mehed servivad praegu üli hästi, et siin on jah tõsised selles mõttes probleemid, et Pärnu peab lihtsalt väga hästi vastu võtma hakkama, aga see eeldab jälle väga hästi vastu võtta, et siin rõdult ja kõrgelt on hea nagu targutada, aga Pärnul on praegu raske ja tundub, et ka see game kergemaks ei lähe. Ja siin Urmas Tali on kaunis mõtlik praegu, et ei oskagi nagu vist siin. Ega siin, mis sa siis ütled on ju, kui serv tuleb nagu jalaga, eks on ju, et kõik ju teavad, et serv tuleb võimalikult hästi vastu saada, aga veel kord, need tänapäeva servi kiirused on päris tugevad ja Tartul siin enamus väga terve käega mehed, et see tuleb valuselt ja kõvasti, ega seal muud rohtu pole, et püüda saada ikkagi see võimalikult hästi vastu ja siis ründajate poolt realiseerida kas või siis kahe ploki vastu need rünnakud ja järjekord nässe. Ja tuuaksegi Maier sisse. Farani välja ja väljakul Edgar Maier. Aga toobalit veel väljakul ei ole Tani pannud. Ega siin jah, et selles mõttes, et tähendab, et kui oleks Pärnu serv väga hästi käes ja siis oleks selline vahe,
siis võiks hakata sidemänge otsa vaatama, et kas on ründajad ühe bloki vastu viidud või milles asi on, eks, et aga praegu servi pole, et on seal Toobal, on seal Sartakov, ma ei tea, on seal mingisugune maailma tipsidemängijad, ega seal suurt midagi teha pole ja seisul 5-12, Urmas Tali kasutab ära juba teise mõtlemisaja. Noh, ja vaadates jah, seda tabeliseisu, ja küll, praegu Pereleib on 7. kohal ja Pärnu 5. Et eelmises mängus ju, ütleme, võitsite TTÜ, et TTÜ hetkel teisel kohal ja esimesest ringist veel TTÜ mängida üks mäng Tartuga. Et just seal esimese teise kohal on juba punktivahe sees, ütleme, ja Selver ju mängib veel Rakverega, et sealt on veel, noh, loota punkti lisa, et see vahe võib veel suuremaks minna. Just järnevate võistkondade vahel, aga ma mõtlen just, et Pereleib ju kodus on esimese ringis ju Pärnule kaotanud 1-3, et ka see kaotuse häbi tuleks kuidagi maha pesta. No jah, ja ärge unustagem, et Pereleib on ikkagi mõnes mõttes suuke 1/4 või 2 või tähendab 1/3 suuke uus meeskond, seoses Jetselneksi tulekuga mina liigitaks ka muutuste hulka Juhkami tagasimineku diagonaali peale, et sisuliselt kaks meest on kohta muutnud, ehk siis sisuliselt kaks uut meest on nagu juures ja kui platsi peal on 6 meest, et siis on need on küllalt suured nagu muutused, et aga mis puudutab nagu tabeliseisu, ma arvan, et nii Tartu kui ka Pärnu tulevad seda kõvasti parandama ja kui Pärnul on veel kaks mängu mängida, üks on Taugapilsiga, üks on Riia Laasega, kui Pärnu need kaks tükki hoidab, siis Pärnu on tabelis peaks olema teine tõenäoliselt. Seitse 12 teises keimis. No liiga palju koguneb juba selliseid lihtsaid servivigud. No jah, kui sa 13 punktist oled peaaegu pooled serviveaga annud, ehk vastasel ei ole vaja mitte midagi teha, ta saab selle punkti, et see on palju. Ja tartlased mängivad isuga ja noppivad punkte ning 14-7 teises keimis Pereleib juhtimas ja no pärnakad laiutavad käsi väljaku peale, et no täitsa nõutud ollaks, et kust leida nüüd see rohi veel täna Tartu vastu. Ning tulebki Pärnul sidemänge vahetus. Kui palju see nüüd abi toob, on ise küsimus, et ega Ergo pole arvasti mängit. Jah, et eks seda, mina arvastan alati öelda, et aeg annab kõik vastused, et parem või hiljem, et eks me näeme, kuidas Andres toime tuleb. Lauri Sitsenjaks, 14-7. Aga Pärnu ei saa kuidagi lähemale. Jah, ja varsti hakkab ka teise keimi aeg nagu otsa saama, et kui see vahe säilib ja Tartul hakkab olema siin 20 punkti, Pärnul 14, et siuke sama vahe säilib, et siis hakkab kiireks minema. Jah, ei suudeta ka oma võimalus ära kasutada. Jah, et nagu kaitsest pall kätte saadakse, nii rünnakul viga on kerge tulema praegu küll. No, palju ei puudunud, et oleks ka see serv seal joone peal maandud. No, Pärnu õnneks praegu on ikkagi napilt audis ja 9-15. Roomet Priimägi. Tartu võtab palli rahulikult ülevalt vastu ja võtab seda väga hästi, et ehk siis meil on vahe jälle 7 punkti Tartu kasuks, et paar-kolm nii-öelda pallivahetus, kus mõlemad saavad siin oma 2-3 punkti juurde ja Tartu läheneb 20-le, siis ei ole, või arvan, Pärnu poolt ei ole nagu muud teha, et siis tuleb hakata lihtsalt pimesi riske võtma nii servis kui ka nendes pallides, kui võibolla servi vastuvõtule ei ole õnnestunud kõige paremini, jääb sinna 3 meetri peale, ka sealt tuleb riskida, mängida nurkades kiiremini, toppida esimesele tempole
neid palle, et noh, tähendab ega kaotada pole nagu midagi, et senine pooltes game või üle pooletes game on ju näidanud, et need asjad nagu ei mõju enam, et niimoodi kuskil tuleb siis hakata midagi tegema, et veel kord väga raske soovitada, aga tõenäoliselt ääretult riskialdist peli, tähendab riskialdist mängu tuleks vähemalt see game lõpp mängida, et lõpeb see game, kuidas ta lõpeb, et võibolla läbi selle mingisugune, noh, kas enesekindlus või selline julgus nagu tõuseb, et kuskilt on vaja murdma hakata, jah. Kaotada pole enam ju midagi. Jah, et veel kord siuke, noh, 3-4 punkti veel ja siis tuleb ääretult riskima hakata. Jah, et Tartu Pärnu ja Selver ju läbi ütleme 4-5 viimase aasta ju Eesti meistri võist esikolmiku võistkonnad, et Selver viimased 5 aastat meister, kui ma ei eksi Tartuga vist 4 korda finaalis ja üks kord Pärnuga, et nüüd tegemist ju ikkagi Eesti paremiku klubidega ja noh näis muidugi, kuidas meistrivõistluste medaleid kevadel jagatakse, aga üks auhind läheb igal juhul juba homme mängu ja kes nüüd kahes sinna homme teie vastu finaali jõuab, peab siin täna õhtu siis Viljandi spordijoones siin lähima tunni jooksul selgeks saama, kui tea, Pärnul on vaja nüüd ikkagi hakata mingid riske võtma ja kuidagi ikka iga mees oma panust ikkagi tunduvalt parandama ja suurendama. Jah, näed, hea serv, hästi vastu võetud, korralik rünnak, nii vilistati Pärnu blokk võrku. Jah, et saad kaitses kätte ja, ikkagi. Ja kohe mingi jama otsa sinna, et ei kulge, ei pea, mis iganes, kõik on Pärnu vastu praegu. No Kollo on nüüd pallimas jälle, et no, järjekord hea palli. Ei tee Pärnu elu lihtsamaks. No, nüüd Itselnieks võrgus seal Tartu poole pealt. Kasadi pall kätte kaitses, et no, jah, et ütleme 17-11, see maailma hullem seis veel ei ole, aga 3-4 punkti pärast on juba päris hull, et ja ei väärata vastuvõtul absoluutselt. Ja rünnakud kõik lähevad absoluutselt. No vaata, Haavo, kas või, kui sidemängijate tööd soon on ju, et ütleme, et sais tõstab seal ikka nii, nagu ta peabki tõstma võrgust meeter poolteist ja kui toopall ja ütleme, Sarnako tõstavad siin üle teise palli kuskil 3,5 meetri pealt, et jah, loomulikult, aga Tartu realiseerib ka neid nii-öelda kahe blokki vastu rünnakuid. Ma täiesti Tartu statistika huvitaks, et ma arvan, et see vastuvõtt servi ohtlikkuse protsent ja ka rünnaku protsent, need on ikka päris nii-öelda positiivselt koledad numbrid. No, ilusaid hetki käib Pärnu poole pealt. Raadik lööb palli maha, 12-19. Tagasi vahetus taas siis Farani väljakule. Jah, et siin eelmises situatsioonis oli tegelikult näha, Pärn oli serv käes. Kohe oli üks blokk ees ja edukas hea rinnak, et näed, samas tõmmatakse nii-öelda mast maha, et okei, tähendab, kui see oleks olnud ääretult riskeeriv serv, mida ta nagu visuaalselt siit vaadates nagu ei olnud, et siis ma saan aru, kui tuleb viga, et aga see oli siukene keskmine serv ja sellega viga tehakse, näed, Tartu pommitab ja need on need asjad, millest enne jutt oli. Pall oli 3 meetri peal, mängiti esimest tempot, et tundub, et tõenäoliselt Pärnu leeris on nüüd võibolla juttu olnud, et mängime hästi riskeerivalt, et vaata, mis Andrese serv teeb praegu. Aga serv hästi vastu võeti, midagi ei teha ei ole. Ja rünnak piki piiri. Maasikas ilusti juhkamine ees ja mees naudib, mõnuga lööb selle palli punktiks. Saisil ei ole ju ka raske, kui serv on ilusti vastu võetud, mis viga tõsta siis? Ei, Saitsi mängutempo on nagu paranenud. Alguses, kui ta see Tartusse tuli, ma ei saanud aru, mis nagu toimund on, et ta eelmine aasta mängis Riia Laases, mängiti suhteliselt
suhteliselt kiiresti mängis nurkad, ta mängis nurkadest. Esimese ringi esimene pool, see pall käis nagu laialt läbi, et ei olnud mingit nagu see mängutempot, et nüüd täna vaatad, et ta tõstab väga julgelt ja väga korralik mängutempol nurkadest. Jaa, Kainer Vassiljev on nüüd kasutanud ja, Sorni teise sidemängena Tartu poole pealt pidevalt, et... Väike arusaamatus, Pärnu väidab, et läks blokist ja... Tegelikult pall out ei oska öelda, mis seal oli, siit ülevalt raske nagu vaadata. Et... Piirikohtunik näitas ka ikkagi antenni puudet seal vist. 22-13 tartlastele. Avageim siis 25-14, et paistab, et teise keimi numbrid lähevad umbes samasse kanti. See esimene keim oli? 25-14. 14, jah. No, Margus Kupp nüüd pidevalt peab kapteneid. Harib mängijaid. Enda juurde kutsuma ja jagama siis selgitust, et kuidas kaptenid peaksid toimima ja meeskond toimima väljakul, kui teine game jätkub ja Lauri Siitseljeks. Siim Ennemuist lõpetab selle ütleme pikema pallivahetuse tänases mängus, et ja sellised pikki pallivahetus ei olegi siin kahe keimi peale väga näinud. Kolmteist ja Itselneks taas. Blokk peab. Kahene blokk ees, et seal Priimägi kurjustab brasiillase peale. Brasiillasel oli tegelikult väga raske seda palli realiseerida, et nüüd läks aur küll valesse kohta natukene. No, lihtsa serviga, jalad maas lööb Itselneks ja Farani on raskustes 25-13. Farani on selliste pallidega raskustes, aga siin ma olen vaadanud niimoodi, et Pärnu nurga blokeerijad on ka keskblokeerijale nagu appi tulnud, aga see eeldab nüüd seda, et tähendab tagaliin peaks natukene paremini lugema seda kaitsesituatsiooni. Nad soon number 5 ja soon number 1 ründavad sinna liiga ette, tahavad seal ees kaitses mängida, on piiri ääres number 6 tsooni mängija taga, nagu üksi kunt seal ulub, et terve plats on tal katta, et kui keskmisele blokile hakkab abi tulema, siis see eeldab ka seda, et natuke tagaliin ümber paiknemisteks on ju, et noh, vaatame, et aga lootus kustub siin viimasena Pärnul kindlasti, et üks game on veel mängimata, kui Tartu peaks selle 3-0 võitama, siis muidugi rohkem ei tule, aga nii kaua kui pole 3-0 tablool, nii kaua mäng kestab. Jah, et võrpallis on vähemalt see, jah, et uus game hakkab jälle 0-0-ist ja taas võimalus siis seisu parandab, et korvpallis oled pikalt taga, on suhteliselt raske juba sealt järgi mängida. No jah, ja teisest küljest nagu noh, nähes seda Tartu meeskonda siin ju läbi aegade tegelikult, kes on noh, ütleme, et noh, suht muutumatu. Okei, uus sidemängija on, uus, või tähendab, uued sidemängijad on on Martin Ruul siin nagu lisaks tund, et ma tundes seda nagu atmosfääri, noh, teades nüüd noh, Libero Trikbergi juhkami on seal olnud kandvamaid jõude Jeetselneks eelmine aasta ehk noh, Ennemuist need on nagu sellised mehed, et nende käest on nüüd seda 2-0 väga raske kätte saada, et seal peab ikka päris mehiselt nagu tõmbama ja tirima, et see sealt nagu tulema hakkab, et aga eks me näeme, jah, et vahatihti võrkpallis on, et oled sa 2-0 ees ja siis tekib siukene nii-öelda mängid nimetavad seda, et noh, siis lasime jala sirgu või kuidagi, eks on ju. Noh, küll see kolmas ka tuleb. Küll see tuleb ja kuigi kõik teavad 100 aastat, et ei tule see kolmas ja samuti. Omid ikka tehakse millegi pärast niimoodi või ikkagi on küllalt palju selliseid mänge, mis vaatamada 2-0 eduseisule millegi pärast see mängu kvaliteet kukub
vastasel tekib võimalus kohe paremini mängida ja ühtäkki ongi käes, seis on 2-2 ja minnakse nii-öelda siis seda väga närvis jõuad viiendat keemi mängida. Ja seal on juba eelis selle taganttulijal, et kus on nüüd loomulikult. Noh, seda enam, et sirgemaks see Tartast jalg võib ju ka minna, et ütleme need kaks esimest keimi ju suhteliselt ikkagi ülekaalukalt. No jah, et eelkord ei juht teine keim võibolla algus tekitas sellist lootust, et ehk Tartul enam ei lähe veel, tähendab nii-öelda kõik läbi või tähendab kõik pallid ei lõppe nende kasult, kuhu käe külge panevad, aga ei läinud kaua aega ja täpselt nii kui Tartu palli puutus, nii punkt tuli, et ja kui Pärnu sai mingi tööga, mingi võitluspalli üles mängitud, siis oli kas rünnakuviga auti, võrguviga, joone ületus, no mis iganes. Ja Farani asemel alustab nüüd kolmandat keimi Pärnu pool Edgar Maier. Ning Andres Toobal jäi siis sidemängena väljakule. Just tahtsin enne öelda, et tartlased on suhteliselt vähe täna eksinud serviga ja nüüd muidugi esimene palling ei näita muidugi veel midagi, aga... Vaatame, kuda need servi söömalambad Kollo ja Juhkami, kuda nende servi püsib koos, et praegu siin on küll täiesti laitmatu andud. Juhkami! Toob esimese punktiga Tartule kolmandas keimis. Antist sais Tartu poolt servimas. Aga pärnakate selline ebatäpsus ikkagi vastuvõtul. Jätkuvad ka kolmanda keimi alguses. No mis oi. Sidemäng ja puhas praak praegu kahjuks. Ja sealt läheb. Ja et nagu kõik nagu toimiks ja samas ikkagi kellegi aps liikub kõik asja ära. Sellist hästi palju ebakõla on, kui praegu kaks meest vaatas, et kes see siis mängib, lõpuks mängis ikkagi tegelikult vale mees, kes ei oleks tohtinud seda mängida. Absoluutne ebakõla. Neli puubeadus Pärnu poole peal. Ja tartlased hakkavad ka kohe kolmanda keime alguses vaikselt eest ära minema. Ja vaatasin, et juba siin Sais lööb ka päris tugevat hüppelt serviet. Jah, Saisil on selline, selle serviga peab olema, selle servi vastuvõtmisega peab olema nagu tähelepanelik. Et ta ei ole nüüd võibolla need kiirused, ei ole nüüd maailma suuremad, nii nagu on siin, nii on nagu Juhkamil ja selles mängus ka Kollol. Aga kui sa nagu hooletud sellesse suhtuma hakkad, see selline 2-3 meetri nevatäpsus, see on nii lihtne tulema ja rääkimata mingisuguses otsereast veel. Silm lööb nüüd Pärnu poolt tässä. Jah, et Pärnu selg vastu seina. Kui ikka siin kompeks öelda, 0-2 kaotusseisu puhul. Enam pole mõtet kätt väristada, nüüd tuleb ise mängima hakata. See oli nüüd vist oli nii ja naa. Nii ja naa. No piirikohtunik oli pallile lähemal ja ütleme, et oli audis. No kas selline tartlaste suhteliselt hea esitus praegu? No ütleme, et kui Tartu nüüd on homme teiega finaaliselt, teeb natuke närevaks ka praegu. Ei no kui nad sellist taset hoiavad, siis on ärevuseks rohkem kui põhjust, et niigi kindlasti oleme niigi ärevil, aga praegu jah, ma ei tea, mis sa meeskonna ütled, tartlastel on väga tugev serv, võtke hästi vastu, tartlased löövad väga leidlikult ja väga hästi nende ründajad, ründavad, pange blokiga kinni, sest et ütled, et tähendab blokkime pikipiiri asjad ära, nad lõvad diagonaali mööda. Hakkad diagonaali võtma, lõvad pikipiiri mööda. No ärme räägime veel Tartu ja
Selveri finaalist, vaatame selle mängu veel lõpuni. Loomulikult ja teises küljest, noh, nüüd on nagu Tartu nagu sellised asjad, et vaat, et nüüd ei saa, noh, nüüd ei oleks nagu Tartu mõtlema hakata 3-0 peale ja vägisi seda punnima. Tartul on sellist ruumi nii-öelda, noh, eduseisu ruumi on nagu täiesti olemas, et Tartu peaks jätkama täpselt samamoodi, kui hakkab meid rohkem vigu tulema, siis võiks sisse lülitada siukse vähe kõrgema riskiastme, sest et okei, kaotad selle mängu, aga äkki kaota, või näed game'i, aga äkki kaota, et vaatame, et kohe tulevad Juhkam ja Kollo servid, et kuidas, et... Raadik kõmmutab ka siin juba 3 meetri pealt välja punktiks. Siin hakkas Juhkami arvama, et tõste on võrgus nii palju väljas, et ma ei hüppa. Et see on nüüd treenerite valikud, et mina nõuan alati hüppamist. Et, ja loogika väga lihtne. Kui suudetakse servli ja 9 meetri pealt punktiks äsaks, siis 4 meetri pealt lüüakse. Siis 4 meetri pealt suudab ilma blokita ründa ja selle palli kindlasti punktiks lüüa. See peab olema väga hea kaitsemängija, kes selle palli üles toob. Ja praegu Juhkami hakkas ennustama, tuli blokist ära ja Raadik julgelt lõi ja väga õige otsustama poolt. Ja Tartu Trump on, ma olen nüüd mitu rünnakut jälginud, et see Zaisi tõste, läheb ka tõstma kuskil, peab tõstma 3,5 meetri pealt. Tartu pluss on praegu see, et need ründajad suudavad need pallid ära lüüa, aga Pärnul eelnevates keimides ei ole mehed seda suutnud. Jah, ja Tartu pluss on veel see, et enne mängiti jalaga kaitsest palli, pall oli õhus. Pärnu ründas teist korda tugeva löögi, blokil näpud vahel mängiti tagant üles, et veel kord Tartu joon säilib, aga Pärnu on hakkanud nüüd paremini serve vastu saama. Koobal on hakkanud ilusti, tähendab sidemängija joonest väga hästi kätte saama või tähendab niimoodi kinni saama. Et ja rohkem tundub, et praegu selles keemis vähemalt pole vaja, seis on võrdne. No jah, Pärnu meeskond on veel rongi peal, et midagi hullu veel ei ole, aga selge on ka ilmselt meesteriga see, et ega sellise mänguga finaali ei jõua. Et tuleb ka ise mängima hakata, et Tartu ei anna mitte midagi niisama. Ei, veel kord. Tartu on täna väga head mängu näidanud. Jah. Aeg see 7. Kolmandas keimis tehniline aeg Pärnu juhtimisel. Aida, hou, peale. Kopin, see on see kuue peale. Ah, aina. Aina peale kuue peale. Ja juhtab. Tule, hou. Jaa, banaani vastu paneme ja võtame piirin kiinni juhkame vastu. Eksi kopime taha kuue peale saa. Juhkame taga liis, tõmame piirin kiinni talle, eksi taha kuue peale. Eksi taga kuue peale. Eksi on taga kuue peale, kui on kuue aeg paitse mängit. Viie saab peale kiinni. Keerame. Mida? Joone peale. Taha joone peale, jah? Sõrg! Vai, sai! Teravus servil hoiame kogu aeg seal peatööle. Tehniline aeg läbi, kolmas game jätkumas. Andrus Raadik. Ja taas vastuvõtt ilusti kohe sidemängijale kätte ja saab juba ise, et Zais otsustada, mis palli edasi teeb. Vaatan, Pärnu on jätnud omal libero kuue tsooni kaitsesse mängima, et nendel on siiamaani olnud see libero mängib viie tsoonis kaitses, et näete, see on see blokki ennustamine, et kuidas sa lased
kuidas sa lased sellist palli nagu lüüa, et oh, raske kehva vastuvõtt, ebamugavast positsioonist tõste, tänu sellele ka võibolla mitte kõige täpne ja ilma blokki taastakse selline no, asi ära realiseerida. Nii, nüüd on see koht, kus Kollo sunniti alt vastu võtma, mis on kindlasti tema haavatavam pool kui ülevalt vastu võtta. Taeg, Rainer. No, ennetas seda muidugi võttu nüüd, et natuke tuleb mehi rahustada ja vähe nõu pidada 80 kolmandas keimis, siis tartlased kaotusseisus. No, Pärnu. Niimoodi ette, et on võimalik rüüa seda vald. Sidemängija on ees kaks kätt üleval, ei jää magama. Jaa, vaid ei jää magama. Oh. Läks nüüd, tõmme! No, Pärnu mehed hakkavad veerest kõvema tähed tegema. No, tundub, et Pärnu on nüüd... kas nüüd... tänu sellele, et Tartul enam lihtsalt kõik ei õnnestu, Pärnu mängib ise paremini ja miks ta paremini mängib, on tõenäoliselt see, et kas on nüüd leitud selle mängu selline optimaalne koosseis, mis siin toimib. No, selliseid palle ründaja ei saa minna lööma, tähendab ebakindlalt, ma lähen sinna. Sa pead olema täis otsustavus, nagu nii on sul raske, nagu nii on kaks blokki. Selline ettevaatlikus, noh, reeglina ei soosi sellised olukordused. Pärnu hakkab ära karistama nüüd seda, millest ka siin oma vahel me siin jutt oli, et Tartu nurga blokkeerija tuleb liiga keskblokkeerijale appi ja nüüd kiire tõste sinna zoon kahte ja seal on blokil hakkab kiire. Tartu vastu võtt ka sinna 3 meetri peale. Saisil tuleb ka natuke hakkatud jalgadega rohkem tööd tegema. Nüüd siia maale jah, ei tartlased ei lase pärnakaid kuskile eest ära ja 10-11 ning Kollo pallingul. Väga hea palling järjekordselt. Oi, nüüd oli natukene ebamugav tõste ründajale. Ja kohtuniku töö perfektne. Ja juhkame rünnak vastu antenni. Fikseeriti kohe ka kiirelt ära. 12-10 Pärnu juhtimas, Edgar Maier Pärnu poolt. Lauri Sitselneks. Siin rünnak ei õnnestunud ja nüüd teist korda uuesti ja pikki piiri. Väljak vajus natukene kuivatamist ja nüüd Martin Ruul saab siis loa pallinguks. Käsi külles ja raske situatsioon Pärnu poole peale, et ja kaitses jälle hästi mängitud. Tartlastel blokk võrgus. Pärnu saab punkti juurde. Siin või Tartu blokkis nagu rääkides, et tegelikult Tartul on siin ennemuisti näol tegemist väga kvaliteetse blokkimehega, et see on sealt, tundub, et teda nagu ei ole või teda nagu ei tule, aga ta liigub suhteliselt kiiresti ja just see nii-öelda tema kätte asend, kätte üle viimine, et kui mõtled, et obstid ja või tähendab keskblokkeerija ei jõua ja lähed sinna poole lööma ja ühtäkki lööd ja kõmpall on tagas, et
siin on selles mõttes on nagu väga, väga ohtlik lokkimus. No neid hanisid Rikbergi vastu on raske. Pärnu jätab liberole kaitse nii öelda, et no libero seda kaitset mängiks, aga see blokk on natukene liiga liigutatud diagonaali suunas, ehk siis Juhkami ründab zoon 6 ja zoon 5 vahele ja seal on liberol juba ääretud raske neid palli nagu mängida, et Pärnu peab natukene oma blokki nihutama ja võtma kas või selliseid riske, et Pärnul oli korra, tähendab, ta hoidis libero natuke kuuetsoonist, tundub, et nüüd jätab ka kuuetsooni, et võtta seda juhkamil puhas piir ära, võtta puhas diagonaal ära, ehk mängida täieliku riski peale jätta blokki auke, eks on ju. Ja siis libero elab selle augu järgi nii öelda, eks on ju. Eelkord, kui ründaja näeb, sellist auku blokki sa lööb sealt läbi, no üks maha tema ees, aga ma julgen väita nagu eelnevaltki, et noh, reeglina ei näha, minnakse lööma piiri, minnakse lööma diagonaali, minnakse otsima näppe või minnakse blokkist välja lööma, et natukene võiks muuta, et Juhkami pidutseb natuke liiga palju siin praegu. Tartlastel vahetus, Mirja Lulla, esmakordselt tänases kohtumes siis väljakule ja ka kohe pallima Lauri Sitsenneksi asemel. Pärnu vastuvõtt on paranenud nüüd kolmandas keimis. Ja seda muidugi ka kohe kajastub tabloo peal, et... Jah, et Andres Toobal praegu tõenäoliselt nägi päris hästi ära, et siin ennemust liikus juba Pärnu nelja tsooni ründajat blokkeerima ja keskelt tühivõrk. 15-14. Taas Tartu väljaku pool vajab natukene kuivatamist. Pärnu meeskonna kapten Andrus Raadik ootamas siis kohtuniku Margus Kupi lubavad vilet. Lauri Sitsenneks ja 15-15. Siin kolmandas keimis on ikka juba asi rohkem mängumoodi, et... No, tundub tulevad selline... Põnev lõpp. Põnev lõpp, et... Teeks näeb, et... Kuigi samas veelkord seis on võrdne. Vaatame korra, mis Urmas räägib. Käed vajale, otsad püüda. No, lõisid käe õlta, olnud kõrgemalt jäänud seis on. Aga lõpp madal on. Ei ole, me rata ja seal need. Ma püüan ta järgis ma kiinni. Ma võitsin rohkem viiri, et pärast. Piirid, noh. Räägime pika juttu maha ära ja lähen väljakule, juba meelest ära läin. Vaid, punkt korraga. Saab nüüd oma servist ka punkt. Ei, isuga. Tapame keskelt, hei! Opa! Hei! Urmase jääles igal juhul optimismi veel on ja sun küllabki rahulik on ta praegu, et... No, kohe hakkab selguma, mida tähendab tapame keskelt, et kas siis on sidemängijale keskantud, et mängida võimalusel palju esimese tempo meeste kaudu või on siin silmas peetud mingisugust blokkeerimise juttu, aga eks see kohe selguma hakkab. Roomet Priimägi. Kollo ründab vastu antenni. Ise rahul ei ole muidugi. Pärnu saab kahe punktiga juhtima nüüd. Kolmandas keimis taas Roomet Priimägi. Nüüd peaks Priimägi oma servi hoidma. Et Tartul on viga all. Nii ei saa. Ei, nii oli kindlasti ei saa, jah. Nii ei jõua finaali. Mm. 16-17, Artist Sais. Mm.
kes see muu ikka, Lauri Siitselnik. Ehk siis, mis see tulemus nagu oli, kui me läheme siin paar sammu tagasi. Eks Tartu teeb oma vea, Pärnu saab kahe punkti ette, tuleb servi viga. Tartu saab punkti ja võidab ka selle palli. Ehk jälle kahene vahe mängitud maha ja noh, ei ole nüüd muidugi täna geimi lõpu väga palju, et aga täpselt sama juhkami teist korda ennustab, et ma ei hüppa blokki. Jätab ruuli üksi sinna keskele. Loomulikult tagaliini mängijatel on selles mõttes nagu raske. Et Tartu on kasutanud muidugi kuuetsooni rünnakud hästi palju. Jetselneks on tagaliinis, et nüüd peaks nagu seda jälgima. Ja muidugi Pärnul on nüüd kindlasti tuleb nüüd selles mõttes rasked momendid, et nüüd on kolmest serviast kaks on väga hea serviga. Ehk nüüd läheb servima Kollo ja kohe sealt ruumi. üle ühe tuleb juhkami tagant järgi. Ja tuleb hea serv ja väga hea serv. Out! Nüüd on sellised tähendab, see on nüüd selline situatsioon. Pärnul Toobal on väga hea blokiga sidemängija. Toobal on eesliinis, pall on võrgu peal, seal on raudselt eelis blokeerijal. Ehk ta ulatab sinna ligi paremini. Need asjad tuleb mängida, tähendab, kui sa pole 100% kindel, et sa suudaksid nagu selle palli realiseerida. Mängi see läbi oma sidemängija nagu lahti, eks? Et väga valus ja punkt Tartule ja väga vajalik Pärnule. Ja 18-20. Tartu taas kahe punktiga kaotusseisu jäänud ja Rainer Vassiljev kasutab ära ka teise mõtlemisaja. Et viimastes situatsioonides ei ole siin nüüd tartlased hea kõige paremini tegutsenud. Ja võibolla tõesti on põhjus natukene nüüd mehi rahustada. Ja veel kord ääretult tähtis Edgar Maieri serv. Kas ta läheb seda lööma tugevasti või ta tõmbab seda natuke tagasi ja ehk see serv ei ole nüüd nii väga tugev, aga selleks peaks olema nüüd, Tartul on ju joonistatud nüüd kõik, või tähendab Pärnul on joonistatud Tartu kaardid üles, mis selles positsioonis, kust kõige rohkem rünnakud on tuldud, et siin võiks nüüd blokiga võtta väikse riski. No nii, Edgar pani valli mängu, kõik on õige ja näed, on raske. Et õigutas ennast see. Ja tartlased sidemängijat vist vahetamas või? Ait Sorn on tulnud nüüd juba. Kaiks on võrgu pealt seda pallidega selles mõttes nagu raskustes, et Nassar hüppas õigesti vastu ruulile. Blokist oli pall auti minemas, kuid Raadikul ei olnud kuskile minna selle palli eest. Ja selle vastu ei saa, et siis peaks Raadikul tiivad olema, et saab nagu varblane eest ära. Et Raadik oli õhus, pall tuli vastu, et seal pole teha midagi. Jaa, ei toimu mitte sidemängi vahetust, vaid ruuli asemel läheb Ats Orn pallima, kes on ka. Jah, Orn on valusa serviga, et Rainer on peabki võtma neid sellised asju tegema, et kus nüüd võiks otse punkti lisa tulla. No ei õnnestunud. No jah, selle kohta tegelikult öeldakse, et oli vale või tähendab, nad kiputakse ütlema, et on vale vahetus. Tegelikult ei ole õigeid, ei ole valesid vahetusi, on ebaõnnestunud vahetus või mitte. Pärnu meeskond kolme punktiga peal, Kollo eksib nüüd ülalt vastuvõtul. Rikbert Eppel siin söödub ja otsa ja no Pärnu on nüüd kindlalt mängus tagasi. Võib öelda. Ehk siis, mis meil siis nüüd on? Meil on nüüd see sama kahe game ilming otsene tõestusele. Et millegi pärast on see kolmas game vahete vahel tund kuidagi väga raske. Rikberg ebatäpne vastuvõtt ja Kollo ei suudagi seda palli päästa 24-19 ja Pärn on nüüd kolmandas gameis jõudnud omakorda esimese game pallini ja see poolfinaal ei ole kaugeltki läbi veel. Ei ole. Mulle see meeldib. Ma usun. No omne finaalmäng. Siin Viljandi spordihoones algusega kell 16:00. Jõuavad siin veel kõik
ennast ka välja puhata, kuigi noh, mida pikem mäng eelmisel päeval ees on, seda raskem on kindlasti järgmisel päeval, kuid Pärnu kapten Raadik lõpetab selle kolmanda geimi 25-19 ja teeme väikse pausi siit Viljandist. Hei, nüüd ma, come on! Oi. Oi. Mine, Venese, mis siit tuleb? Kaks, seal vastu. Ready. Neljas keim algamas Viljandi spordihoones ning Andrus Raadik Pärnu poolt pani palli mängu, kollorünnak ja silmakätest pall lauti ning esimene punkt neljandas keimis tartlastele. Et kaks esimest keimi siis Tartu meeskonnale ning Pärnu meeskond suutis siis kosuda nii palju kolmandas keimis, et teine pool finaal siin Viljandi spordihoones on jätkumas ja jätkumas siis juba tartlaste 2-1 eduseisult keimidega ning tartlastel vaja veel ühte keimi, et mängida siis homme kell 16 siin Selveriga karika finaalis. Kuid ega ka Pärnu meeskond ei ole veel finaalimõtteid kaugeltki maha matnud, on tuldud kõige hullemas seisust nüüd välja, et 0-2 kaotusseisust. Kolmas keim suudeti võita ja neljandas siis viiginumbrid hetkel 1-1 ning Pärnu poolt Roomet Priimägi. See pärakate servi vastuvõtt kolmandas keimis paranes ja sellega paranes ka tunduvalt mängupilt ning ka oma serviga suudeti siis tartlasi võrgust natukene kaugemale saada ja oli ka tartlaste sidemängijal siis seal juba vaja palle tõsta 3-4 meetri pealt ning ka pärnakate blokk juba ja suudeti Lauri Sitselneks blokiga paremini kinni saada ja eks ka see andis ka Pärnule seda indu ja positiivsust juurde. 2-1 neljandas. Juhu
uhkami võimas rünnak. Ning viinupüta pool 2-2. No kas nüüd Urmas Tali ongi nüüd leidnud selle õige koosseisu. Vaatan, samamoodi alustati ka nüüd neljandat keimi nagu kolmandat. Jah, tundub, et see koosseis nagu toimib praegu. Juhkami hoiab siin, hoiab Tartut püsti praegu kindlasti, et vaatame, kuidas edasi läheb. Jah, et sidemängi poolt ka nagu õiget. Anda mehele, kes need pallid ära lööb. Jah, et üks selline lähenemine ongi niimoodi, et lihtsalt, noh, kui ühel mehel läheb, lihtsalt antakse, kuigi noh, terve maailm teab, et sinna see tõste tuleb, et aga kui mees lööb, on seal kaks blokki, on seal kolm blokki, lihtsalt läheb ja lööb, no siis jah, võib-olla pole mõtet jalgratast leiutada, aga eks näeb, kuidas see neljas game siin hakkab minema. No, samas on ka selge see, et ega üksi niisugused mänge ei võideta, et aga tooks sellise näite, et tegelikult, mis on jälle selline suhteliselt kuidas öelda, mida rääkis Boris Koltsin, et kui me läksime Venemaaga mängima Euroopa meistrivõistlustel, siis Koltsin ütles, et nii-öelda Venemaa diagonaal Mihailov, tõenäoliselt ta lööb 20-25 punkti. Et meie eesmärk ei ole see, et tähendab, kuidas ta kinni saada ja kuidas teda nagu sellest mis kõvasti pidurdama hakata. Neljas game, 4-4. Edgar Maier. Maier astub üles üppel joone peale. Viies punkt Tartule. No Pärnu mehed lähevad keerest rohkem hoogu nüüd. Serv on paremini käes. Andres Toobal lükkab palli Tartu poole peale. Ning järjekordne punkt Pärnule ja 6-5. Ning põnev võrdpalli lahing siin Viljandi spordijoones. Eesti karika teine poolfinaal. Tartlased keimidega 2-1 ees. Ning neljandas siis momentil Pärnu 6-5 juhtimas. Korraks oli ka väike segadus siin Tartli poole peal, kuid Marti Juhkami siiski suudab selle palli punktiks lüüa ja 6-6. Jah, Juhkami praegu võitis tõesti raske palli. Kuid hakkavad ka Tartu mängijad ikkagi pallingul rohkem eksime, nagu Saavo ikka siin avakeimides ka mainisid, et näis kaua siis Tartu seda oma sellist tugevat servi jaksab lüüa ja eriti just Kollo ja Juhkamisel. Tartul on nüüd see moment, et tegelikult ütleme Kollo ja Juhkami, et mina laseks Kollo Juhkamil, noh, tähendab lubaks neil lüüa väga tugevat servi ja tähendab eksimine on noh, lubatud. Ehk siis teistel meestel tõmbaks natuke tagasi, et okei, lastel kaks meest teavad, kes saavad lüüa tugevasti. Kui läheb, siis läheb ja kui ei lähe, siis ei lähe.
Kollo kolmese bloki vastu. Ja pall Pärnu meeskonna väljaku poolel. No kuuleme, mida Urmas Talil on öelda oma meestele. Rahulikult või. Käed võrgus kokku. See, kes läheb sinna kõrvale, blokis on korralikult tehtud, ei lähe sinna segama lisama. Kumeerivaga ei eksina. Ühikene, kuradi töötab väga hästi. Vai, püüame blokiga nüüd rohkem. Näpud on juba vahel, tagant saame üles. Vai, valmis seal nüüd. Edasi. Serviga samamoodi vahesid rohkemalt. Ei ole vaja otse sinna liberale sisse tõmmata. Rohkem piiri peale nurk on seal vastas, rohkem ühe peale nurk on seal vastas. Tõmma kahe vahel. Ei ole vaja keset kusemist tõmmata. Dai, nüüd edasi! Dai! Urmas Tali poolt õige märkus, ehk kui tehakse kolmene blokk, siis see mees, kes läheb nii-öelda kolmandaks sinna blokki, tema on kõige tähtsam mees selles lülis. Ta peab olema 100% veendunud, et ta teeb sinna kvaliteetse blokki. Kui ta läheb nii samuti sinna, et ma lähen sinna hüppama ja olen, et äkki saab, siis sellest ei tule midagi. See peab olema, tähendab, see lüli on kolmeses blokkis kõige tähtsam lüli alati. Kaheksa kaheksa neljandas keimis. Ning Pärnu kapten Andrus Raadik. Mängu pilt on võrdsustunud. Siim Ennemuist. Ennemuist ise ka nüüd pallingul. 9-8 Tartu juhtimas. Ja nüüd kohtunik Toobalile vilistab. Natuke musta tõste seal, et kaks puudet näitab Margus Kupp. Ei ole Toobal kuidagi rahul selle otsusega. Tartu saab punkti juurde ja kahe punktiline eduseis. Silm läks nüüd julgelt kolmese blokki vastu ja praegu oldi nagu kõik see üks mees selle, ütleme, Toobali selle nüüd tõste eksimuse peale vihased ja Pärnu väga võitluslikult mängis nüüd lõpuni selle punkti. Üheksakümme, taas siis Pärnakate kapten korra esimese kohtuniku juures nõu küsimas ja neljas keim jätkumas, Roomet Priimägi Pärnu poolt, 90. Marti Juhkami. Järjekordne rünnak, Juhkami poolt punktiks löödud, 11-9. Tartu nüüd hetkel hoidmas, sellist paari punktilist vahet. Artis Sais. Tamar Nassar Pärnu poolt. No Aavo, oled sa nõus, et nüüd õigeks mänguks läheb veel? Ma tahaks loota, et läheb. Loomulikult tahaks loota. Et see teine poolfinaal ei ole veel kaugeltki läbi. Ja... Ei, no mis siin on sisuliselt, on game on tasa. Et üks punkt Tartule, et see ei ole siin mitte mingi näitaja. Veel kord, kuidas ja palju, ma arvan, et see game on ikkagi see, et kes teeb nii-öelda puhtaid vigu. Mina ei loe veaks nagu seda, kui ründaja ründab blokki. Vastas on ka mängija, kes oskab blokkeerida, kes püüab raskemaks seda teha. Ma pean silmas neid otsaseid vigu, et palju kellelgi tuleb nii-öelda servivigu, palju kellelgi tuleb nii-öelda puhtaid autilööke, mingi tehnilist viga, siin soe pall või no mis iganes, või võrkuminek, et kes neid vähem teeb, et see selle game'i viib.
Ei olnud blokistud. No, Aivar Silm ründab auti, laiutab ise käsi. Aatan Tartu blokk ei reageeri nii-öelda kontrarünnakute peale, ehk kaitses üles toodud pallide peale, et Pärnu mängib natukene liiga palju nurkadest, et ta võiks mängida, ta on Nassar ees seal, et võiks mängida aga nagu keskelt, et out. Hea serv, aga napilt outim. Üks selline minu arust ka hästi suuke kasulik reegel on see, et kui sa lähed servima ja tähendab, kui sul tuleb nagu serviviga, et kõige raskem viga on, kui sa oled servi võrku. Seal ei ole nagu selles mõttes midagi teha. Pall on võrgus ja ei juhtu mitte midagi. Järgmine raskuselt viga on, kui sa oled selles mõttes üle küljejoone. Neid ka mängijaid, tähendab, üle küljejoone auti. Neid mängijad loevad päris hästi, et aga need, mis üle otsajoone napilt auti lähevad, et see on nii ja naa, et seal vastuvõtja võib veel vastuvõtta. Et alati kui alustada serviga, et pigem nagu selle mõttega, et ma ei lähe seda hirmsalt teravalt seal vajutama, et jätan väikse varu omale. Juhkame rünnak, pall pudiseb läbi blokki ja blokub Pärnu meeskonna väljaku poolele 15-12. Tartu pere läheb juhtimas, Urmas Tali kasutamas aega. No ennem oli väike tehniline aps, meil Aavo siin ei see Venema teema lõpuni rääkimata, et Mihailov lööb 20-25 punkti. Jah, nagu selles mõttes, et näiteks praegu Juhkami ma pakun välja väga hea resultatiivsusega, realiseerib nii-öelda igasuguseid palle. On ta siis kaitses mängitud pall kõrget tõstet seal 2-3 blokkise vastu või siis kui on serv hästi käes, on seal 1 või 2 blokki vastas, et alati nagu tahetakse rääkida seda, et nüüd, et näed, see mees lõi, see mees lõi 20 punkti, et pigem, pigem see lähenemine võiks olla selline, et nagu meil siin koltsin ütles, kui me läksime Venemaaga mängima, et tõenäoliselt Venemaa diagonaar ründaja Mihailov lööb oma 20-25 punkti, ta lööb ikka ära. Et see ei ole eesmärk, et nüüd, et me tahame teda nii kui päris kinni võtta, et eesmärk peaks olema see, et ta ei löö üle 25, siis me oleme temaga nagu selles mõttes toimetul, et omad punktid teeb nagu nii ära. Ja praegu tundub, et Juhkami siin on, ma arvan, plus 20 punkti juba olemas. 16-12 Tartu juhtimas. Tõsted on erinevad seal. See mängib see piiri kaitse. Ei tähenda seda, et sa pead hüppama sinna, kui tõste jääb vastata lühikselt tõsted samm sisse poole diagonaal. Kui läheb kiireks pikalt, saad selle sammu teha. See peab valmis olla. Ja mõtled, et siin antenni hüppatud, siin ei tule midagi. Hoidis silmad lahti. Aeg. Jah, et ka meestele tuleb ikka ABC, et ka meelde tuletada, et kui mehed on ju aastaid mänginud, et kuhu tuleb ikkagi liikuda ja mida jälgida ja vaadata, et see vahel kipub ikka ära ununema. Me ei räägi üldse sellest, me tähendab tuleb rääkida ka sellest, et tähendab, et mehed on platsil, närvid on pingul, meestel tuleb ka sellised asju meelde tuletada, et kus on vastase sidemäng ja kas ta on eesliinis, kas ta on tagaliinis. Tuletada meelde, et on hüppelt serv, kes vaatab, kui pall puudutab trossi ja kerib üle võrgu, et kes neid mängib. Tähendab, kogu aeg peab see nagu olema meelde tuletatud. Pärnu tegi siin nüüd ühe vahetuse. Roomet Priimägi eesliinis olles vahetati nüüd välja ja Karel Merisaar toodi esmakordselt tänases mängus väljakule. Et päris huvitav nüüd käik Tali poolt, et Ei. Nüüd on võrkpallijooned on tumesinised, mitte helesinised, et Toobal ei astunud kindlasti servil üle joone või mis viga siin vilistati. No, poligi see sama teema, et piirikohtunik näitas, et servi astus üle tumesinise joone, kui ei tea siin nüüd kordust me vist näha ei saa, et kas siin nüüd see viga oli või on. Ei, ma olen 100% kindel, see on üle astutud. Piirikohtunik,
ma ei tea, mis ta vaatas, et seal oli kindlasti oli ruumi, ma jälgisin Toomali servi. Siin nüüd Tartu sai 17. punkti ja 4 punktiline eduseis. Taas sammuke lähemale finaali poole tartlastelt. Ja samas kui Tartu on siin geimidega 2-1 ees, et Tartul on veel üks geim nagu tagataskus varuks veel. Et juhul kui neljas ära ei tule, aga Pärnul ei ole siin enam midagi teha. Tuleb igal juhul see geim ära võtta, kui tahavad veel siin finaali küsimuses kaasa rääkida. Raske palli võitis Pärnu praegu, et tõste jäi natuke ebamugavaks Raadikule, aga julge otsus, julge rünnak, kumb käes. 14-17. No edast on nüüd Pärnule punkte vaja. Raadik. Lööb ässa. No Pärnu meeskonna üks parimaid servijaid. Kui lugeda selle hooaja servijässad kokku. Raadik on selline kompromissite võitleja, et selles mõttes Pärnul väga õige kapteni valik. Ja Rainer Vassiljev, ruttu, kasutab ära esimese mõtlemisaja nüüd neljandas geimis. Et nüüd mitte siin Pärnul koos kapteniga Oogolasta veel minna. Nüüd on huvitav jälgida, et kui Karel toodi keskele blokki, et kas Tartu püüab seda ära kasutada, et eeldusele täkki on lühem mees kui Priimegi ja nii edasi. Aga Karel on väga hea mängu lugeja ja nüüd mina tõenäoliselt, kui Tartu saab servi kätte, käseks nurga blokkeerijatel kõvasti abistada Karelit. Vaatame, mis juhtub. Need samad eksimused, Aavo, mis sa ennem ka ütlesid, et neid vigu tuleb lugeda. Neid tuleb lugeda, jah, et ilusti pidurdatud, kaitses üles mängitud, kõik on korras ja tehniline viga. 18-15. Nüüd oli jalg üle, piirikohtunike ei reageerinud. Tartu veidab ei, aga Toobal oli sellega võrreldes meeter kaugel piiristud. 16-18. Karel Merisaar. Ülesse servivad. See on leib tartlastele. Ja taas juhkami. Järjekordne punkt. Tartu taktika õige. Rasked pallid. Otsustavad pallid, juhkami praegu realiseerib meid päris ikkagi tähend väga hästi. Artist sai 19-16. No, Pärnu peab siin nüüd kätte saama siin lähima 2-3 punkti jooksu selle jookene 22-22 peaks kätte saama muidu. No silm oma serviga nüüd võiks midagi siin parandada. Et on mees, kes on võimeline serviga punkti tooma. Nii neid mänge ei võideta. Löök võrku. Tuuakse kaitses üles ja nüüd oleks vaja ise ära realiseerida rünnak. Tartlastel jälle punkt juures. Järvekülg eksib vastuvõtul. Et ei olnud see nüüd väga tugev serv Kollo poolt. Jah, Kollo läks lööma planeerivad, ta ei löö seda oma servi, et mis ta mängu alguse lõi, et vaatame, mis see serv järgmine tuleb. Kas tuleb sama või
ikka sama serv, jah? Edgar Maier. 18-21. Võimalus on. No, taas selline kontravõimalus. Silm. No, liiga antenni taha läks, aga Juhkami ei suutnud nüüd enam seda palli määruste päraselt. Pärnu poole peale lüüa ja Pärnu kaotusseis vähenes 19-21. Aga veel tuleb võtta. Tartul on hea eesliin. Juhkami ees. Ja Maier on nüüd tubli annud pallingul. Maieril väga hea serv. Pärnu on mängus tagasi 20-21. Ja kui me arvestame siit maha nii öelda kaks soojapalli Pärnu poolt ja silma kaks kontrapalli, ehk see on neli viga, sealt oleks pooled ära löödud, pane Pärnule kaks juurde, võta Tartul kaks maha. Olukord hoopis teine. Veel kord, omad eksimised, oma palli käsitlus. Pärnu seis oleks tunduvalt parem, on ju tunduvalt kindlam praegu neljandas keimis. Mina jätaks toobali üksi Jeetselneksi vastu ja võtaks blokiga tõusev ja sealt kahte. Ja taas Maieri serv ja nüüd Tartul on täitsa paanika osakond praegu väljakul. Nüüd on, et Edgar on Pärnu täielikult mängu tagasi toonud. Oligis plus 4 Tartule või? Plus 3, jah, võibolla. Plus 3 või plus 4, jah. Lähebki Juhkamile, jah. Ikka. Miks te nagu, jah? Võtke neid riske, et selles mõttes, et toobal on hea blokkeerija. Jeetselneks ei ole tükka aega tööd saanud. Et oleks võinud selle riski võtta või tähendab selle asja teha seal. Ja Lulla toodi sisse nüüd jälle pallima. Jaa, Lullal on hea serv ja tõenäoliselt Lullal on luba riskida praegu. Ehk see sallib ka viga. Hästi vastu võetud. Ei klappi see tempo kuidagi. Silmastus joone peale. Jah. Tagaliini ründajana. Üle selle ründe joonel ja 23-21 Tartu meeskond taas kahe punktiga juhtimas. Raadik on nelja peal, Juhkami ei ole blokk, ei ole tema kõige tugevam külg, et kaks korda silmale andnud seda palli, silm on eelnevalt mitte väga kaua aega tagasi kaks korda eksin, tähendab rünnakul ja veel ka joone peal astunud minu arust korra, et sooja pall, ei vilistatud ära. Vilistat ikka, seesti järgi on näha, et okay. Natuke jäi siit hiljaks, et ei kuulnud seda vilet kohe. Tartu on jõudnud matchpallini. Teises poolfinaal mängus 24-21. Kaks esimest keimi küllalti kindlalt Tartule, kolmanda suutis Pärnu meeskond võita ja nüüd siis neljandas keimis esimene matchpall Elia Lulla. Lööb ässa ja 25-21 Tartu pereleib on jõudnud finaali, nii et homme kell 16:00. Viljandi spordihoones siis Tallinna Server ja Tartu pereleib ning kell 13:00, aga naiste karika finaal Viljandi Metalli ja Pärnu võrpalliklubi vahel. Aitäh, Aavo! No ütle viimased paar sõna veel siis mängu kommentaariks. Jah, tähendab, ütleme siis niimoodi, et tänase mängu põhjal, kui me arvestame ainult tänast mängu, et siis tuleb öelda, et õiglus nagu võitis, et Tartu oli kahes esimeses keimis ülivõimas, mängis väga tugevat mängu. Pärnu suutis tulla kolmandas keimis tagasi.
ei olnud palju puudu neljandas keemis, et siin tõenäoliselt mõningad rünnakulahendused ei olnud võibolla kõige õigemad, aga see on sport ja mängijatelt nõutakse otsuseid just hetkega, tähendab murdosa sekundi jooksul platsil ja kindlasti iga mängija püüab andama parem, tähendab parima, ja, aga täna jah, Tartu oli parim. No edu Aavo, homses finaalis, aitäh. Nii et 16.00 siis Tartu Pereleiv ja Tallinna Selver selgitamaks selle aasta karikavõitja võrkpallis. Aitäh vaatamast ning kohtumiseni!